Ӟечбуресь, студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Висисьёс уг мыно эмчиос доры, табере врачъёс лыкто доразы. Нимысьтыз саклык секыт черъёсын адямиослы но арлыдоослы. Возёсъёс коронавирусэн сэрен ужтэк кылемъёсты доразы витё. Вазиськисьёс вань. Вероника Ваулина тодматскиз Эгра ёросысь егит ӧнерчиен. Йӧскалык театр мӧзмыт луысал та актёртэк. Вераськон мынэ Вячеслав Байков сярысь. Та нуналъёсы актёрлы 70 арес тырме. Кулэяськон кылдӥз ке, Удмуртиын обсерваториослэсь но огдырлы чаклам улон интыослэсь лыдзэс будэтозы. Туннэ шаерамы соос оглом 14, отын 14 нунал ӵоже улыны быгато мукет улосъёсысь шаерамы вуэм муртъёс. Кылсярысь, вахтовикъёс. Соослы висёнэз шараян вылысь кык пол тест лэсьто. Таӵе вамышлэн но обсерваториослэн но пайдазы шӧдӥське ини. Буквально на днях у нас пришёл из одного из ПВРов у одного из вахтовиков положительный тест. Слава богу, что мы человека разместили в ПВРе, что он находился в отдельном номере, ни с кем не контактировал. Сразу, как только тест его был положительный, его уже направили в больницу. Благодаря этому нам удалось избежать очага. Нош Якутиысь берытскись вахтовикъёсты одно ик обсерваторие интыяло. Тодады вайто, отысь одӥгаз ужан интыын тросэн коронавирусэн висисьёс шараяськизы. Элькун кивалтэтлэн вотэс бамаз дорын пукон режимысь потонъя радлык интыямын, со куинь люкетлэсь. Уж кагазъя асьмеос али нырысетӥ этапын чаклам куронъёсъя улӥськом. Кылдытэм радлыклэн котькуд люкетаз потон азьын чаклаське висисьёслэн но тестъёс пыр потоно адямиослэн лыдзы. Нош кыкетӥ люкетаз трос капчиятонъёс чакламын спортлы. Тренировкаосы потыны быгатозы спортъя сборной командаос но усьтэмын луозы профессиональной лыдъяськись спорт клубъёс. Озьы ик та вакытэ 11-тӥ классэз йылпумъясьёс консультациосы ветлыны быгатозы. Дышетскыны кутскозы Ижкарысь гурт академиысь берпуметӥ курсысь студентъёс. Нош режимысь потонлэн куинетӥ люкетаз ужаны кутскозы вань дышетон учреждениос, вузкаронниос, кафеос но ресторанъёс. Но соин ӵош висёнлэсь алямзэ кутӥсь куронъёс кылёзы на. Висисьёс табере уг мыно эмчиос доры, врачъёс лыкто доразы. Нимысьтыз саклык секыт черъёсын адямиослы но арлыдоослы. Соослэсь тазалыксэс эскерем сяна, эмчиос эмъюмъёслы но рецептъёс вайо. Италмасысь эмчиос выльысь сюрес вылэ потыны дасясько. Дорын пукон режимлы луыса, соослэн ужзы шӧдскымон воштӥськиз. Табере асьсэос эмчиос висисьёс доры мыно. Список бадӟым, учётын 700 пала адямиос. Со ӧлексыос, сакыр диабетэн, астмаен, гипертониен висисьёс луо. Та адямиос борды ватсасько на арлыдоос. Азьвыл соосты эмчиос дорозь мерлыко юрттэт сётӥсь службаысь автомашина вуттэ вал. Табере та машина ик эмчиосты арлыдоос дорозь. В условиях пандемии мы не можем подвергать риску наших граждан посещать медицинские учреждения. Поэтому было принято решение на уровне республики, подписано соглашение профильными министерствами о доставке теперь уже медицинских работников на дом к нашим пожилым гражданам, гражданам старше 65 лет. Таӵе автомашинаоссы котькуд ёросъёслэн вань, нош Завьялын соос кык. Солы луыса котькуд нунал бригада вить-куать мурт доры вуыны быгатэ. Здравствуйте. Здравствуйте, мы к вам. Ираида Ломаева Банной гуртын улэ. Италмасысь эмъюрт дорозь кӧня ке иськем. Нош врачъёслэсь юрттэт кулэ нуналлы быдэ, кышномурт секыт висёнэн курадӟе. Туннэ солы кулэ луись эмъюмъёс вуттӥзы. Ёросъя ветлӥськом со машинаен, висисьёсмылы нуллӥськом рецептъёс, эмъюмъёс, эскериськом соосты. Нуналаз ветлӥськом вить-куать адями доры нимаз. И тани туннэ нунал понна 50 котырын адями доры ветлэмын ини. Машинамес котькуд ветлэм бере, висисьёс дорысь бертэм бере одно ик миськиськом. Потон азьын нош вань бригада дӥсяське, вань дӥськутсы огпол дӥсян гинэ, ветлэм беразы ваньзэ кушто, тоже обработать каро. Эмчиос верало, кулэяськон вань бере юрттыны соос дась азьланяз но. Котькуд машиная нимысьтыз ужан радлык кылдытэмын. Солы луыса ик со одӥг нуналзэ но тэк уг сылы. Вероника Ваулина, Оксана Худякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Удмуртиын «Кышкытлыктэн но ӟечлыко сюресъёс» йӧскалык ӵектосъя та вакыт 20 пала объектъёсын ужъёс мыно. Ижкарын выльдо Красногеройской ульчаез, но ужъёслы люкето сюрес вылэ кельтэм автомашинаос. Уйёсы ужаны уг луы, сюрес туж матын юртъёсы интыяськемын, аляк луоз. Югдурез тупатыны юрттозы огдырлы юнматэм сюрес пусъёс гинэ, валэкто ГИБДД-ын. Уго али водительёс правилоосты уг тӥяло. Соку гинэ подрядчик дырыз дыръя та объектэз выльдоз, нош ужъёсты йылпумъяны чакламын 19-тӥ инвожоозь. Туэ нимысьтыз саклык висъяськоз тротуаръёсы но, та уж элькун бюджет счётын нуиськоз. Очень важно, что в этом году это не только дорожная сеть, но и тротуары. Это отдельное направление, которое по поручению главы республики, этому направлению уделено отдельное внимание. Поэтому денежные средства выделяются и ещё будут выделяться в зависимости от того, каким образом будет выглядеть доходная часть бюджета дорожного фонда. Тротуаръёсты выльдыны элькун бюджетысь 750 миллион манет висъямын. Ужъёс борды кутскыны чакламын 1-тӥ инвожоысен. Соин ӵош Удмуртиын вуоно арын выльдоно сюресъёсъя список кылдытэмын ини. Валамон, со воштӥськыны быгатоз на, но та вакытлы отчы Алнаш, Ува, Сюмси, Кияса, Сарапул но Вавож ёросъёсысь сюресъёс пыртэмын. Ватсалом на, вераськон мынэ «Кышкытлыклэн но ӟечлыко сюресъёс» йӧскалык ӵектосъя быдэстоно ужъёс сярысь. Та проектъя куронъёс чурытэсь. Транспортъя Россиысь министерство ужъёс кутскемлэсь арлы азьпала списокъёсты куре. Нош тулыс соос юнматэмын луо ини. Со луонлык сётэ ужез рос-прос радъяны. Ужтэк кылемъёсты возьмало гурт возёсъёсын. Туннэ 15 ёросъёсысь 37 эштосъёс ӧнерчиослы кулэясько. Бушесь 150-лэсь трос вакансиос витё скал кыскисьёсты, водительёсты, зоотехникъёсты, пудо першалъёсты. Вазиськисьёс вань. Эгра ёросын туннэ нуналлы ог дасо адямиос уже интыяськизы ини. Эгра ёросысь Ленин сюрес возёсын уж пӧзе, татын 300 кысконо скалъёссы. Пудо-живот понна но эшшо 20 пала ужасьёс понна кыл кутэ егит ӧнерчи Анна Максимова. Пандемия вакытэ азьвыл ужан интыяз уждунэз кулэсмиз, Анна та эштосэ ужаны интыяськиз. Ужа Эграын, вузкарон удысын. Уже мыным яра, лякыт уж али нокытын но ӧвӧл. Государстволэн али трос котькыӵе программаосыз егит специалистъёслы юрттыны выро. Мон оскисько, азьланяз монэ возьмало луонлыкъёс гинэ. Нош луонлыкъёс гурт удысын паськытэсь. Анналы, кылсярысь, выль юрт пуктыны субсидия висъялозы, оскытӥзы ёрос кивалтӥсьёс. Элькунамы коронавирус инфекция вӧлмемен ужтэк кылемъёс ӧжыт ӧвӧл. Эгра ёросын туннэ дасо пала адямиос гурт возёсъёсы уже интыяськизы ни. Матысь дыре эшшо кыкез ватсаськоз на. Вакансиос туннэ нуналлы но вань. Эгра ёросысь предприятиосы кулэ скал кыскисьёс, зоотехникъёс но механизаторъёс. Уждунзы гурт ӧнерчиослэн та вакыт пичи ӧвӧл. Кинлэн со 100 сюрсозь но луэ, воргоронъёс бусы ужын ужаку, кинлэн луэ 50 но, фермаын ужасьёслэн 30 но, 40 но луэ. Тросэзлэн ещё малпанзы, что со урод, утопающий направление. Колхозын ужан со последний инты, нокытын но ӧз шедьты, но татчы ужан кутскыны яралоз шуыса. Со стереотипез туннэ переломать кароно. Гурт удысын туннэ выль туала технологиосты куто, уж трослы капчиятэмын. Оглом элькунъя 15 ёросъёсысь 40 гурт возёсъёсын ужасьёсты витё. Али гурт удысын кулэ, огъя вераса, 156 ужасьёс. Усьтэмын 156 вакансиос. Со экономист, токарь, водительёс, механизаторъёс, электрикъёс, электрогазосварщикъёс, дояркаос, зоотехникъёс, ветврачъёс, подсобный рабочий. Гурт удысын котьку уж тырме, тужгес гужем ке мыно бусы ужъёс. Вакансиос сярысь тодыны луоз гурт возёсъя но сиён-юонъя министерстволэн яке ёрос администрациослэн сайтъёсысьтызы. Борис Петров, Вероника Ваулина, «Иворъёс». Нош та нуналъёсы быдэс шаерын утялтӥськон ужъёс мыно. «Генеральная уборка» нимам акцилы луыса, улон интыос чылкыт луо, ужтэк кылем улосчиосмы уждун басьто. Ижкарын туннэ утялтскон мынӥз Драгуновлэсь нимзэ нуллӥсь скверын. Генеральная уборка улсын шаерамы уж ӵектэмын ни 400 пала улосчиосмылы. Но уж интыос эшшо кылдытэмын луозы на, уго дорын пукон режимлы луыса туэ субботникъёс ӧз ортче, нош утялтскыны кулэ. Ижын гинэ толэзь ӵоже сюресъёс вылысь 13 сюрс тонна кырсь, корка возысь но скверъёсысь 5 сюрс кубометр пала жуг-жаг утялтэмын. Элькун юрттоз шаерысь предприятиослы вузъёсынызы кунгож сьӧр рыноке потыны. Со сярысь Александр Бречалов вераз тодос эскеронъёсъя «Прогресс» институтэ вуылыкуз. Туннэ та предприятие ожгар, мувӧй поттон удысъёслы сяна граждан продукци но лэсьтэ. Татысь вузъёс Россилэн 15 улосъёсаз, сизьым кунъёсы кошко. Но предприятие продукцилэсь лыдзэ будэтыны дась ни. Нош элькун соослы но та выллем азинлыко ужась но экспортэ потыны дась предприятиослы юрттоз, вераз Александр Бречалов. Кивалтӥсь пусйиз, та вакытэ амалъёс вань, соос улос но федерал инлыко. Одӥгез сыӵе амал — экспортъя электрон витрина. Со кылдытэмын луоз Удмуртиын поттӥськись вузъёслы. Та электрон платформаын шаерысьтымы котькудӥз предприятие англи но китай кылъёсын иворзэ интыяны быгатоз. Пичи Пургалан пиналъёсты удмурт кылэз дышетонъя «Выжыкыл» студия кылдоз. Ёрос лыдӟиськоннилэн ӵектосэз «Культурная мозаика Удмуртии» конкурсын вормиз. Ӵошатсконэ 300-лэсь ятыр куриськонъёс сётэмын вал. 33 вормисьёс пӧлын библиотекалэн проектэз но. Ужаськом ини Вуж Монья кибашлыосын, малы ке шуоно, та проектъя милям библиотекамы кылдыны кулэ инты, пространство, кудаз нылпиосмы асьсэлэсь быгатонлыкъёссэс, асьсэлэсь луонлыкъёссэ быгатозы улонэ пыӵатыны и отын дышетскыны. Кытын ортчытъяломы пиналъёслы, анай-атайёслы пӧртэм занятиос, уже улонэ пыӵатомы выль технологиос пыр. Ӟуч но удмурт классикаысь унояз валтӥсь рольёсты шудӥз, 300-лэсь трос фильмъёсты удмурт сямен чузъяськытӥз. Йӧскалык театр мӧзмыт луысал та актёртэк. Со аспӧртэм, быгатӥсь, учкисьлы яратымон. Вераськон мынэ Вячеслав Байков сярысь. Та нуналъёсы актёр котырес юбилейзэ пусъе, солы 70 арес тырме. Асьмеысь ву юид ке, ву кузялы тау кароно. Ма, перепчаськиськоды? Кескич вумурт выжыкылын Вячеслав Байков мадисез шудэ. Возьматонэз «Мынам Удмуртие» телеканалын ужасьёс дасязы. Авторез Елена Слесарева верамъя, та роле Байков сяна нокин мукетыз тупасез ӧй вал. Кин шудоз, сыӵе юан ӧз ик кылды. Озьы ик удмурт театрын но. Вячеслав Байков аспӧртэм артист, солы гинэ тупась рольёсты быдэстӥсь. Вордӥськем шаерад шундыед шулдыргес, ми палан удалтэ виноград. Монэ туж тросэз ассоциировать каро Капырьяновен. Капырьяновлэн ролез, и мон сое армянин карысагес шудӥсько вал тазьы, армянин кариськыса. И тросэз оско вал, что мон на самом деле армянин. И лыкто, юало учкисьёс: «А кызьы пе тӥ удмурт кыллы дышиды?» Со сярысь ик вера Йӧскалык театрысь валтӥсь режиссёр Алексей Ложкин. Байков вылтусыныз удмуртлы уг кельшы, нош сюлмыныз тыпак удмурт, шуэ со. Ӵемысь та кык актёръёсты учкись чыжы-выжы гердъёсын огазея. Алексей Ложкин данъяське со ӵошатонэн. Тазьы учконо ке, мон шоры но, со шоры но ӵем дыръя сурало: та тынад атаед-а, шуо, яке со тынад пиед-а, шуо. И собере гастрольёсын но, кытын но, кызьы шуэ Вячеслав Петрович, та мынам пие, котькудӥз но милемлы дур басьтон кутске, вот кыӵе умой пидэ будэтӥд ачид кадь ик артист шуыса. Нош зэмос, бадӟым букваен, артистлэн бадӟым сцена вылэ сюресэз школаын дышетскыкуз ик кутскиз шуыны луоз. Атаез Василий Садовниковлэн Алнашын кылдытэм театраз сюан спектакльын юрмегес шудӥз, нош пичи Слава массовкаын ас ёззэ. Бӧрысь артист луэм бераз со спектакльын ик одӥгзэ валтӥсь ролез Алангасарез шудӥз. Вячеслав Байковлэн вань улон, ужан сюресэз туспуктэмъёсын. Татын со песянаеныз, со Удмуртиысь сӥё-дано дышетӥсь вал, Ашальчи Окиен тодмо. Нош таяз Байков Алангасарлэн вужеръёсыз киноын, «Тутой». Уката но дуно таиз туспуктэм, татын анаез Михаил Калашниковен артэ. Вот Михаил Тимофеевич, вот моя мама. Та адямиос СССР-ысь Вылӥ Кенешлэн депутатъёсыз. Туспуктэм 1950-тӥ арын одӥгаз сессиын лэсьтэмын. Соку Кенешын шыпытак гинэ чильымзэ ӵындыса Иосиф Сталин пукем. И вдруг пе мон кӧтаз солэн чыжаськыны кутски, мамаелэн. Мама, воксё кышкам ни, пияно уз луы-а та татын ик шуса. Ну, собере ортчиз, шуэ. Ну и мыным вера ни со. Мон шуисько, дак малы мон меда сэрез зол-а чыжаськи шуса. Ой, зол пе чыжаськид. Вот, мон шуисько, мама, мон Сталинлэсь тамаксэ кыскыны турттӥсько вал дыр. Маскарчи, ваньзэ тодӥсь, котьмаин тунсыкъяськись. Озьы шуо Байков сярысь тодмоосыз, ӵош ужась эшъёсыз. Удмурт театр карантин бере нош ик ӧсъёссэ усьтоз учкись понна. Сцена вылысь нош ик адӟом яратоно артистъёсмес, Вячеслав Байковез но одно ик. Светлана Добрякова, Светлана Буланова, Юрий Егоров, «Иворъёс». Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна удмурт редакциысь ужасьёсмы. Выльёсыныз тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ!